Papa, me voici étudiant. Et comme ton père, je veux mes oripeaux. Petit papa, je pense qu'il est grand temps que tu acceptes sans me faire la peau, que tu acceptes malgré tes idéaux. Mon enfant, tu restes à la demeure. Et les médias nous assomment tout le temps. Ne rejoins pas les chanteurs du semeur. Et moi, mon père en faisait tout autant. Et moi, mon père, il a fini au champ. Rappelle-toi ce que dit le journal. Ces étudiants ne respectent plus rien. Déludés au cœur de la capitale. Ces enfants-là, peut-être, sont des vauriens. Ces enfants-là, peut-être, pas le mien. En plus de te faire perdre ta morale, le baptême te fera perdre ton avenir. Tous tes examens en échec total, pour ta peine ne te laisse pas servir, par ta peine ne te laisse pas servir. Tant pis papa, je quitte la demeure, mes camarades partent chanter en chœur. Tu te méprends, enlève enfin ton voile. Moi, où est fier, je me mettrai à poil. Moi, où est fier, je deviendrai à poil. Mon beau papa, tu parles sans savoir. Les infos au journal sont déformées. Va au-delà des entendus débats. Non, papa, ne te laisse pas berner. Non, papa, laisse-moi être baptisé. Certains pourfendent les serments du baptême, ceux-là même qui profitent de leur statut, sadisme, abus et tout autre dérive, n'ont pas leur place auprès de nos statuts, n'ont rien à foutre près de nos instituts. Ces actes ignobles nous prennent par les tripes, car isolés pris pour généralité, en désaccord avec nos principes que nos anciens nous avaient enseignés, comme nos anciens, allons tous guerdailler. Viens avec nous, ramène ton paternel, verre à la main, viens avec nous trinquer. Après tout, la guerdaille est éternelle. Étudiants, chantons tous avec fierté, étudiants, chantons notre liberté.